Mu Burundi ngo ubu uzohora avuga ahariko haradandazwa igitoro ca magendo agiye kuzarahabwa agashimwa na leta y'u Burundi. Papa Francisco yavuye mu bitaro inyuma y'indwi zitanu arembeye mu bitaro i Vatikani. N'inkuru nziza ku bakatolika. Nayo muri Afrika y'Epfo ambasaderi wayo hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika yirukanwe. Ivyo bikaba vyavuye ku ngorane zisanzwe ziri hagati ya leta zunze ubumwe za Amerika na Afrika y'Epfo. Aya n'ayandi ni muri Burakeye, turabahaye ikaze. Morning Burundi, Uburundi Burakeye. Turabahaye ikaze muri Burakeye kuri uyu wa mbere, aho tugiye kugaruka ku makuru yazindutse aravugwa hirya no hino mu Burundi ndetse no mu makungu. Amakuru tukaba tugiye kuyatangurira mu Burundi, na cyane ku vyerekeye igitoro cyo mu kinywabi kimwe cya magendo, aho ngo hagiye kuza haratangwa agashimwe ku waranze ahadandarizwa ibitoro vya magendo. Ivyo rero umushikiranganje w'ubutare n'agataka Ibrahim Uwizeye akaba yarafashe amabido 43 arimwo ibitoro vya essence na mazutu vyabaye ku igenekerezo rya 21 ntwarane 2025. Muri ico gikorwa umushikiranganje w'amasoko ntanganguvu ubutare n'agataka Ibrahim Uwizeye akaba yari kumwe n'umuyobozi w'ishirahamwe ritanga irisanzwe rijeje gutanga ibitoro buramatari w'intara ya Gitega, inzego z'ubutungane n'iz'umutekano. Ni nyuma yaho baronse amakuru ko hari ikibanza kiriko kiradandarizwamo ico gitoro cyo mu bwoko bwa essence cha magendo. Ahafatiwe rero ico gitoro ni muri quartier ya Mushasha muri commune n'intara ya Gitega. Umushikiranganje Ibrahim Uwizeye akamenyesha ko abakora ivyo ari abonona itunga ry'igihugu, akagira ko amenyesha ko hagiye gufatwa ingingo ruhasha mu ntumbero yo gusozera no gusezera ingeso mbi isanzwe isubiza inyuma ubutunzi bw'igihugu, kuko ngo kubwiwe abantu ngo bashikwiye ngo guhora bahanagura umuco bakawikura ko uyu muco wo kudandariza ibitoro mu mazu, kuko nta kiza kandi ntibibaha agaciro n'igitoro batanze nta kalite canke agaciro kiba gifise. Ugasanga rero ngo ico gitoro kigenewe abene gihugu ku masitasiyo ngo nikiriyo, ariko bagasanga bagisanga mu mihana, aho usanga agacupa rero kajamo amazi bakagurisha ibihumbi 200 byose. Umushikiranganje Ibrahim Uwizeye akaba ashimangira ko hagiye kuza haratangwa ubushimwe ku bantu bose bazohora baranga ahantu hari ibikorwa nk'ivyo vyo kudandaza igitoro mu kinywabi. Akaba yagiriye ko atera kamo abene gihugu kubera ijisho n'ugutwi umuntu wese adandaza igitoro atari ku masitasiyo bakabivuga. Narijya rero ngo hariho inomero zatanzwe z'abantu bose bafise ico bajeje mu gihugu kuva hasi gushika hejuru. Basabwa kandi kwegera buramatari w'intara, abajejwe intwaro ndetse n'indongozi mu ntara. Mwomenya ko umukozi yafashwe yaciye ajana gufungwa kumva z'amatohoza, kuko nye n'umuhana siho yari ngo ari siho bamusanze. Ibitoro vyafashwe navyo bikaba vyashikirijwe ubutungane. Ibi rero bibaye mu gihe ibitoro bikomeje kuba ndanse hirya no hino ku masitasiyo. Abantu bidoga ko igitoro kiboneka ari gike, benshi badashikirwa, bigaca bituma rero no kwiyunguruza bizimba mu gisagara ca Bujumbura ndetse no mu ntara zo hagati ruguru, aho usanga mu bituro bimwe vyo mu ntara hagati ata n'imodoka n'imwe yabonetse. Bakaba bavuga yuko rero ikibazo c'igitoro kiriko kiraba ikibazo kinini nyakandi kiriko gituma igihugu gikena, ariko igitoro ngo bakirondeye mu buryo bwa magendo bakaba bakironka. Niyo mpamvu rero umushikiranganje Ibrahim Uwizeye yatangaje yuko bagiye kuza barahagashimwe ababarangiye ahari abantu banyuruje igitoro bakaja kukidandariza mu mihana. Abantu bakidandaza rero nabo ngo bakaba bagabishwa yuko bagiye kuza baratangwa kandi bakazoza barahanwa. Ano makuru tuyabandanirize ku makuru avugwa muri Katolika. Ni inkuru nziza, amakuru avugwa i Vatikani, aho Papa Francisco yatashe kuri uyu w'Imana itariki 23 ntwarante 2025. Akaba yatashe yasubira mu muhana wiwe aho yarasanzwe aba mu nyubako za Katolika inyuma y'ukwezi kurenga ndetse indwi zitanu agwariye mu bitaro vy'Igimeri hariya muri leta ya Vatikani mu Butaliyana.
Papa yari yinjiye rero mu bitaro ku igenekerezo rya 14 Ruhuma kubw'indwara y'umusonga yamufatiye mu mahaha bigatuma adahema neza. Umwe mu baganga rero bamukurikirana akaba yamenyesheje ko Papa azomara n'imiburiburi amezi 2 aruhutse kugira ngo asubire gutora agatege neza. Ariko rero abakatolika bakaba bashimye yuko babonye ishusho yiwe kuri uyu w'Imana, bayibonye i Vatikani aho yari asubiye kwerekanwa mu bantu. Ku myaka rero 88 Papa Francisco akaba agendana ubugwayi, akaba abangamirwa n'indwara zitandukanye na cyane cyane izifatiye ku nzira z'ihemero hamwe n'izo mu ngingo nko mwivi. Papa Francisco akaba yarasengewe cyane nkuko yari yabisabye abakatolika, bakaba bagiye bamushyira mu gisabisho. Ivyo rero ngo bikaba biri mu vyatumye yoba yatoye akamitende akaba akize. Ano makuru tuyabandanirize muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho icuka ari kibi cyane hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Afrika y'Epfo, aho ndetse byagezaho n'umuserukizi wa Afrika y'Epfo Ibrahim Losor urero akaba yirukana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera yise politike ya Amerika y'igitugu canke politike y'umukazo. Akaba rero yabivuze inyuma yuko imigenderanire y'ibi bihugu ibandanije mibi hagati ya Donald Trump ndetse n'umukuru w'igihugu ca Afrika y'Epfo. Aha rero Donald Trump akaba yagiriza Afrika y'Epfo yuko ikoresha amacakubiri, ikaba rero ngo ikoresha amacakubiri banka abazungu kandi bakaba bafata nabi abantu basanzwe bafise amatongo hariya ariko batari abirabure. Kuri w'Imana rero niho yashika muri Afrika y'Epfo mu gitondo ku kibuga c'indege mpuzamakungu ci Cape Town, yakigwa n'abantu amajana n'amajana ahanini bo mu mugambwe ANC bari baje kumushigikira. Afashwe na megafone mu minwe rero hanze y'ikibuga c'indege, akaba yavuze ko ataco yicuza, ariko kandi yerekanye ko atashitse ku ntego ziwe z'ivyo yateguye amaze kuba ambasaderi muri Amerika, cyane cyane mu gusubira gushimangira ukuri ku vyerekeye politike ya Afrika y'Epfo. Umunyamabanga mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiriza Ibrahim Losor kuba ari umunyapolitike w'umunyaruyeri yanka Donald Trump n'intwaro yiwe. Ibi bibaye rero mu gihe igihugu ca Afrika y'Epfo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bidacana uwaka nkuko twariko turababwira, aho Donald Trump yagiriza perezida canke leta isanzwe hari muri Afrika y'Epfo yuko ari leta itwaza igitugu, igatwaza umukazo ndetse ikaba yanka abazungu mu gihe ico gihugu gisanzwe kirimo abazungu n'abirabure. Donald Trump rero akaba yaranagabishije Afrika y'Epfo yuko azobandanya ayifatira ibihano bitandukanye kuko ngo isanzwe ari igihugu kiriko gihohotera abantu runaka. Akaba yemereye kandi ubuhungiro abazungu bazirukanwa muri Afrika y'Epfo bagiye bahunze leta isanzwe hari. Turashimiye mwese mwakurikiranye burakeye yo kuri uyu wa mbere, tuyipfuriza kugira ibihe byiza aho muri hose, naho ubutaha murakoze. Morning Burundi, Uburundi burakeye.